سورة الإسراء آية كمان الدروب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. دي أرابا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بيناني أني ناني شهر ربيع الآخر من هجرة سانكالو نانينا بسونية ومغاني كونتونا دي ميلادي نصارو كجاتي بافولا أني مغا أني فولا سانكالو تاني كلنا بسونية ومغاني ساباناي أمبي داودا بوغو مسجد الرجاء وغامبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبالحق أنجلناه وبالحق نجل إلى آخر الآية. يقول تعالى مخبرا عن كتاب العزيز على بان كباريا مسمين كورتا لندو كابوكا كتاب بايما وهو القرآن المجيد. على دي قرآن بايني أنه بالحق نجل ko kurana ko jigina ko cinya de ba kono ay mutadammina lil haqq. kurana jigina cinya de ba kono lakin lahu yashhadu bima anjala ilayka anjalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhaduna. bun kasiru ko ni aya be komi kama qala taala komini ala ko lakinnillah ala komi ala yashhadu bima anjala ilayka. ala be sharia keni fenye aye min jigi ka sharia le mbala anjalahu bi ilmihi. ala ye qur'ana jigi na ka doni de ba kono wal malaikatu yashhaduna malikaw fana be sharia ni oye wala aya la nyine munye أي متدمنا إلم الله الذي أراد أن يطلعكم عليه من أحكامه وأمره ونهيه وبالحق أنجلناه. على القرآن عليه جيجي مانا عليه على كدوني دبي القرآن كله نايا لانيني كوبو دوني من كلامه أكا كيرولا أكا نيامري كونا أكا بالليفونا ودبي القرآن كله نيني فلوي. وبالي حق النجلا أو قرانا جيجنا نيتشنيا فنادي تشنيا دي با كونو أجيجنا نيتشنيا دي غالون تسيكا ناني غالون تسيكا ناكوفي مغو تسيكا فيهم فراكا مغو تسيكا فيهم بوالا فلانا يودي وبالي حق أنجلناه أي ونجل إليك يا محمد محفوجا مهروسا. mana muhammad qur'ana jigina ika akolo shilende do atangalende do wala mu yushibu bi ghairihi amanya gambi atanala wala yajida fihi wala nuqsa fihi wala jida fihi wala nuqsa minhu fima faraka fima bwala bal wasala ilayka bil haqq. qur'ana jigini kan cinya de fa innahu najala bihi sadidul quwa. min ye fanga tigiye min ka fanga ka giri jibrila o de qur'ana jigina al amin
jibril min yaddanna ya mai almakinu amma fantilendo almuta'u fil mala'il ala jibril min sanfela la malikaw bebe alede labatoy ube alede kanyamaru kambatoy tawo jibril de qur'ana jigina cinya de ba kono qur'ana jigina ni cinya de foy manyagambala femma faraka femma bola awa fokata jawla bo cogodela nu aya fula nunu koroyen ninde wama arsalinaka illa mubashshira wa nadhira alakum muhammadu ne alami ci foy kama fo munun tuguru ko ikawulun ni sonjani alaka saraye munun nu soso iku baga ne alaka lajabai mubashshira liman ataka min almu'minina mu'minu munun tugurai ko ikawulun ni sonjia wa nadhira liman ashaka min alkafirina kafirin munun yi soso ikawulu baga aha وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا وقرآنا alako qur'ana fulere farraqnahu ne ala ya farafara nyogona de ka jigi doni de ama jigi nyogon fe nya farafara de ka tilaka jigi amma qira'atu man qara bitaqfif abekum bun kasiru ko nimmin fulene kalan chogo fula bala abisiga kala bitaqfifi ni ya kala bitaqfifi mana ni mashidda kala فماناه فصلناه من له المحفوظ إلى بيت الإجة من السماء الدنيا ثم النجل مفرغ مننجم على الواقع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في 23 سنة أقول نيا قلب بالتخفيف كو بمنيرا ko ala ye qur'ana be bo lahul mahfuju la a gorbali kana jige jinya sankabal na sodo be ko baitul ijja kana bilay o ko fe a doni jigira kabo ala fe kana cide ma doni sammu gani sabakono ako minya ayan karabbi taghfif yalla nyini yenninde qur'ana ala ya bollahul mahfuju la a gorobali kana bila jinya sankabaina bato sodo be malikaw bolo bafo baitul ijja kana bila yorola o kofi adoni do jibrilu ya amina alala doni ka jigi ciden ka fokata dafa samugani sabakono ninye bunkasiri yemin fo niya kala takfifu wa gharal ba'dun farraqna bitasdid تخفيف يفرقنا نياك بالتخفيف من فرقنا بالتسديد أي أنزلناه آية مبينة مفسرة نياك لا بالتسديد على قول القرآن جي آية كبنجي كتفسير كفرم فنسيا فكتابة بالمو أفلي بونكا فلي كجي سوغو من فوق القرآن لاتي qur'ana jigi chogo la hala fula de bala la hala fulo bembeuka oye jumae jibrila be qur'ana mina ala de la ala be qur'ana fo jibrila de jibrila be na fo ci de be benninka mogo munun ko ala te kuma wulu de ba fo ko jibrila tumbe qur'ana mina allahul mahfuju de la Muhammad bin Ibrahim kan majmu fatawa furo ayennin kuma cinyaye sababatin ninna min yale ashairau uluka hakina munun ba fo ko alate kuma ko kuma mana de bebo ala fe ma yirete kuma ulu de benin kuma sugufu jibril ma qur'ana min allahul mahfuzul de ala be kuma ni qur'ana e ka fo jibril de abena afo cidenya sosolite ninna ama jigi sinyakele mbe aya to da fado wala wa qur'ana farraqna litaqrahu ala kunne qur'ana jigi ka fara nyogonna puri ka kala alan nasi mugoka ala mukish
meka kala doni doni abdurrahman saadi ako akat tawsir kono tawsir saadi ala muksi ala mahali doni doni liyatadabbaru wa yatafakkaru fi manihi pour mogo nasheka miri katashi akamanala ode atwala ya digi joni joni wa yastakhriju ulumihi unasheka doni munumbe qur'ana kono na ko subo unasheka akadoni ubo wana jalinahu tanjila ni qur'ana jigi abdurrahman sari ko nimfana manay munye shayyan fa shayya tanjila kurew wana jalinahu tanjila ni qur'ana jigi doni doni fokata dafa qur'ana jigi nani haju hakede cidenka ala ko ayawrela ako kafiru tukuni kuma shitena ima illa jinaka bil haqqi wa ahsan tafsira ayat damina juma ولا يأتونك بمثل إلا جينك ولا يأتونك بمثل إلا جينك بالحق وأحسن تفسيرا ni kafiru ye koko kuma fo cidenya be kumbe chogomi abe jabi chogomi ala ba jigi korona jigi no chogode la ama jigi nyogon fe jibrila ba mina doni kana de cidema bon nan sagira kata bun kasirka kuma ma an ko qur'ana jigi chogo ya fularo bembe folo inna woyede jibrila ba mina ala de la kana de cidema sallallahu alaihi wasallam fo kata dafa fokata ayan labanke aya min jigina ciden ka ewa hiju laba ka jolento arafa hijira santanna jumado al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-din ayan labanke ray aye samuga ani sabade ke abe jigi santani saba makka madina santa qur'ana yawde ke jigirila doni fokata dafa ka jigi muhammadu sallallahu alaihi wasallam bemben ninka ama jigi ciden ka jibrila ma qur'ana mina alafe kana abbe jigi ciden ka sinya kele o make parce que ala yo bange wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahidatan kajalika nusabbita bihi fuwadaka warattalnahu tartila ala ko kafiru yafo ko har ni ala tun ka qur'ana jigi ka sinya kele o ko sanni doni jigi awanne ala ya doni jigi kade purun ki bisukunde sabati ne ala bake ka kalu kade fana doni aya donc ni nyaayira qur'ana ma jigi ci jibril ma qur'ana mina ala fe ka jigi ci den ka jumulata o make a doni jigira de adoye munye kayira na qur'ana ma jigi nyogon fe ciden ka hadisul ifki galom min daran bayi shetula ko ye jene yake wa hawtigira o ko fere ala nana ba aishatu kabbar ya jigi abdullah ibn maktum tuma mi cide sallallahu alaihi wasallam atumba fe quraish ka kanda abdullah ibn maktum finyetedo anana ciden fe ko ciden kalela duniya ka dinala ciden ye ale toye ka nyeshi quraish ka mo bawma na be tamake u ka tubi ala ya aya jigaka ka jalage ayo minke donc o yaira nunu nyaira ka fo qur'ana koni majigi ciden ka jibrila ma qur'ana mina ala fe ka jigi ciden ka sinya kele a doni jigira de kele bembe ninka bo fulana ulu ko kuma fulana bunkasir yemmin fo buna basa yo fo buna hajari ya asabati fana ka sahakata buna basa ma ko buna basi ko qur'ana ala ya bollahul mahfujula gorobali kana bila baitul ijja sungalo la lailatul qadr kono o ko fe jibrila ya doni mina alala ka jigi cidenka buna basa yemmin fo baytuli janko bato sodo de abednya sankabala Cheikh Abdallah Bumbaji ko ako sankaba be sodo be o malikaw bolo nube ala bato akono jinya sankaba tay baytul ijja sankaba wolon fulana tay baytul mamur kiden ko dongo do malika babbi wolon fula be do akono kana ala bato lute sage o yay malikaw chaya lira
kulu kacha donc jibril buna bas yen nin fo bon munu yen nin kuma fo munya ulu bila nin kuma folila qur'ana aya wudo adoye munye ko ala ko qur'ana kono sahru ramadan alladhi unjila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan ko ala ko sungalo ko alaye qur'ana jigi sungalo de la mo jigili min fulen ninye ulu ya kede qur'ana bede jigina sungalo la kana baitul ijja lailatul qadr la aya fulana inna anjalnahu fi lailatul qadr ko ale ala ko ale qur'ana jigi lailatul qadr sudela donc ko qur'ana jigina a jumla kabo lahul mahfuju kana baitul ijja sungalo la lailatul qadr sula o ko fe ciden ewa jibrila ya amina alama doni ka jigi ciden ka bo ninte nunun ka kuma yawa uyata ni ayawla bo kuma fulana min benina qur'ana jigine ko a jigina jumlatan kana baitul ijja an ko kuma fula de bola aya koloshi de an ko kuma fula bodela kuma fulana tigu kuma folo tigu tafule buna basa ya faye uriya bonni ayawla kuma fulana tigu uko ayi qur'ana majigi jumla kana baitul ijja qur'ana koni minana ala de fe jibrila ya mina ala de fe ka jigi ciden ka doni aya min fulen nye shahru ramadan alladhi unjila fihi alquran akoro de qur'ana ye jigili da mina sungalo de la ate kona be jigina kono de aye jigini de da mina sungalo la ni ala ko inna anjalina fi lailatul qadri qur'ana ye jigini da mina lailatul qadri sudela qur'ana sura folo min jigina aya folo min iqra ala ya jigi ciden ka lailatul qadri be sungalo de la aye jigili de da mina sungalo la mais ate komi ko abe jigina kana baitul ijja sungalo la tumami Sheikh Abdallah Bombaji ya kuma fulayin fo ako buna bas nunu ye min fo ako jamakulu do ba ka doni ke ba wala qawiyu ako min yi arajihu ye qur'ana majigi jumla kana baitul ijja jibrila ya mina ala de fe kana di cide ma doni fukata dafa ako kuma fulana inde do cinya kasuru ako kuma fulo qawiyu jamakulu do ya fode ako me fulana inde ni cinya kasuru qur'ana aya usababula ni delila usababula tumam Sheikh Sal Fawzan fana ayo kuma fulayun fo aku ya sabati ko buna basa ye fulayun fo ko na baitul ijja jumlata sungalo kono ako me kuma fulana min fora ko qur'ana mana ewa jumlata baitul ijja jibrila ya mina cide wa alafe doni de kanadi cide ma akode ka kene ode arajihun tumam bunu seminu fana komana qur'ana jigi chokoka ako kuma fulain be fo do ko ajigina jumlata kana baitul ijja o ko fe cide nyamina alafe doni ka jigi don ko ayi ajigini de damina na sungalo ko latil qadri mi ate ko me ko abe jigina ako o kuma de rajihuye o kuma de arajuhu ka fo qur'ana ye jigli de damina sungalo la aye jigli de damina latil qadri la mi ate ko mi ko ajigina baitul ijja jumla kuma do fora de jamakulu do ba kade u ko mi arajihu ye munne fulana inde do jibrila koni ye qur'ana mina ala de la doni kana di cide ma samuga ni duru kono fokata dafa tebu samuga ni saba jazakumullahu khaira jibrila qur'ana mina ala la de kana jigi ciden ka doni samuga ani saba kono ninde sahalendo do imbe fode buna basa baka jamakulu do ya saha me min ka giri fulana indero aye jigili de damina sungalo le lete qadrila na te komi ko abe jigina jumla ta kono قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا يقول تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم ala bafu masamin kurta alendo abafu akan nabi nyuma ya Muhammad ala kataruna kishibaka qul ya Muhammad li haulai kafirina qul afo mana munye ya Muhammad afo li haulai kafirina afo nin kafiru ye munun kafirala bima ji'tahum bihi min hajal qur'an al azim afo kafiru ye
munun kafira ininin qur'ana bammin nanu manu kafirana naye afuye qul muhammad afu aminu bihi sawa amantum bihi amla fa huwa haqqu fi nafsihi lanyine muni afuye aw limana ni qur'ana yo aw dara qur'ana la o aw madda qur'ana la o qur'ana ko ne cinyade nin fo kafiru ye qul afuye munun kafirana ni qur'ana bammin nana munun kafirana naye afuye aminu bihi aw limana ni qur'ana yo wa aw la tu'minu uba aw mal limana ni qur'ana yo wa qur'ana ko ne cinyade qur'ana yo cinyade anjalahu allah wa nawaha bi dhikrihi fi salif al azman fi kutubihi ala de qur'ana jigi ala de qur'ana ko fo fana waqti temenuna waqti munun temena kitabu munun temena ala de qur'ana ko fo ukono alimuna jalati ala urusulihi ala ewa manto munun temena waqti munun temena ala cide munun cha kitabu munun jigi ka qur'ana kibariya fo ula aw limana nayo aw mallimana ni qur'ana ko ne cinyade ala de ya cigi o de ato ala ko innal ladina utul ilma min qablihi ala ye doni di mugo munu ma qur'ana nye manam manto munun temena cide munun temena sani qur'ana ka jigi ulu ka mugo komi yahudiyan nasaraw ulu ka mugo munun ye tawreta kara yahudiya munun ye tawreta kara ka dala nasara munun ye injila kala ka dala ija yutla alaihim niye qur'ana kala uluka yaqirruna lil ajqani sujada ulu be bin u bombo kolo de ka kasuduri bi alay nu dalembe qur'ana la amma ka kafiru kada wuya limna man da wuya akana limana de qur'ana ko ne cinya de mugo munun temena awunye ni kitabu dira aw uluma awunye ni doni bu bolo awunye ni qur'ana be kala uluka be sujudi de ke sujudi mbana doronte de ube mun fo ka faraka aha ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا تمام على يا فوكو كتابه دونك مغنيوم منومبه نويه او كتابو منا كا كتابو جو نو مو كتابو فله نو مو يلما ni qur'ana be kala wuluka ube sujudi bi alaye sujudi bu kunye munye ay shukra lama an ama bihi alaihim ube sujudi bi alaye de kala barkada alaye nema min kuye min jalihi iyahum ahlan an adraku hadha ar-rasul alladhi unzila alayhi hadha al-kitab ube sujudi bu munna ube ala de barkada alaye nema min kuye kashidi uluma kama konuke uluye fo uluye nin nabi nyuma laba nin cire laba nye kitabu min jigina ka koye o sababu la ulube sujudi bi alaye wa yaquluna bafo subhana rabbina senya bantigi alaye tajima wa tawkhira ala qudratihi tammat nube alatanu kala bonya alaka sheba yadda falenka wannahu la yughlifu al-mi'ada ko ala kwata kallahi du fonko nyonya allaji wadahum ala alsinatil anbiya almutaqaddimin ala yallahi dum min fo uluye ukat ewachide munun temena uka kitabu kono ala yallahi dum min fo uluye uka chide unnenka kitabu munun jiginuka kafon nabi jumal laba imbena kitabu be jigaka akera chinyani ube ala tanuka ni lahi dum min fora aw nyankan nabi nyumo temenen nenka kun nabi jumal laba bechi akera dere ala takallahi rufun ko nyonya ala ya boashira fe wode afto bafo yaquluna subhana rabbina sena bantigi alaye kala seneya kala bonya in kana wadu rabbina lamafula antigi ala kallahi du koni jafen ke fende do atakallahi du soso ja ala kallahi du bekede ala kallahi du min tara awnya an kan nabi nyumon nenka akera de ala ta kallahi du fonko nyonya ayellahi du min tawnye an kan nabi nyuma temene nenka ko cide laban be ci akera kitabe dunke munun nye nyuma wuye no mu ko kitabu fole be ninde fo en kon na jasa ya nyogona ke tumami jafarana ka jamatara afe habasa ande la ka foya makan ka wuye cide unde wuli kata kon na jasi nonun yan kam mo de u bolila de
annana kakkado chama dama kakkono na surugun kalla suka bilira kakkado chama dama ko aka ewa jafarana ka jamadi wuluma kubin unube sage kata makka na jasi kunte se ko diawuma folo de mbu fana lamede ay jafarana ka jama wole kunyininka cide min cira be munun fa be munun ke jafara yo fo akwa be shiga qur'ana do kalenka kitabu min jigina ka be shiga do kalenka jafara suratu maryam kala na jasi jole anye jubora akashira aye kalata duguma akoy yemmin fo maryam ni isa ka kibariya la ka kitabu kono ani maryam ni isa ka kibariya min banka kitabu kono nin kala nyogona tunu nyogonje bede kelenya akom makka kafiru ciidew ma ko yeta nete nunun diawma wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamafula ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا ويقرون للأذقان وببي وبمبكلو كسجودك يبكون وبكشي ويجيدهم قصوا او قرنا جيني اوكا ابدو فرا اوكا على سرانيا كفنا ابدو دي فرا اوكا على سرانيا كا يخيرون للاجر يبكون قدوا لله وايمانا وتصديقا وببي كسجود بي على وبمبكلو كو يرما جيغي على اني كلمناني على anika alaka kitabu anika qur'ana tiya tigiya ka ciden tiya tigiya o yajiduhumullahu quswa awa qur'ana kala ni min fuluka ala bu jidi fana ni qur'ana kala ne yuka ala bu jidi wala bo ke sababe ku jidi alanya siranya fana la ay o yajiduhum la nabi sarahu de la o yajiduhumullahu quswa mbe tawsir de la baki ka kolom min kala way tawsir kolode ala bu jidi alanya siranyama ay imana wa taslima abu jidi limaniyama anika ko ku yere di alama ku yere kolo alay kama qala taala walladina hatadaw abekum ni alakum mu'minun kandara jadahum huda alay do faruka kandaka wa tahum taqwahum alay ko alanya siranya duma wa qawluhu yaqiruna atufun sifatan ala sifati la atifun sujudi ala sujudi na ko yakhuruna liji ajqan alay mankutu dode fara mankutuka mi atukuma yesujudu fara sujudika mana ube bi ubombo koloka ube sujudu fanati alay wa yakhuruna lil ajqan yabkuna wa yajiduhum quswa قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا يقول تعالى قل يا محمد لهؤلاء المشركين المنكرين صفة الرحمن على قتيل ما فو محمد أفوني مشركو يده munu alaka mankutu minya arhamanu munu bo nankariya almani ina min tasmiyatihi birahman nulu be balilike ko alaka na wole ko rahman afuye kul mamra afuye adullah ay ala wole awidu rahman ubaka rahman wole ayyama tadu togo fingo finaye ala wole lai falahu la asma'u husna to nyuma wonde be alala to ko kelente alala ako Allahu ako ya rahmanu wa bi ala to ko kelente alala ay la faraga bayna du'aikum lahu bi ismillah faragute nay ala wero ako to minya Allahu aya weleno yew aw bi ismi rahman ubi ay ala welena to minya rahmanu aya weleno yew fa innahu jula asma'ul husna alay togo nyuman chaman dunkede togo kelen talala kama qala ta'ala kum min ala ko yawrakun huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ala de masam min nibato fensite min kabato yacinyani alate alimul ghaibi wa shahadati
min dogolen be hada danfew nala bado danfew be min kalama ala bado huwa rahman ala de to ya rahman ala de kam man kuta rahman arrahim ala de to rahim ala de kam man kuta rahim ila an qala fokata aya laba lahu li asmaul husna to ko nyuma unde be ala la yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard fingo fembe sanka bawlon fulala fingo fembe duma fulon fulala abebe ala subhanahu wa ta'ala wala makka kafirun ulutum ban nan kare ala to minya rahmanu tumbon nan kare tunte soma e hay sulhu al hudabiya tuma mi ci den ko sebele kala ka bismillahir rahmanir rahim sewe ko ay anta rahman arrahmani do bismika allahumma usebe anta rahmanu do donc ko aya jigi sababu dondola ci den ba ka sallila be do okay ya allah ya rahman ya ko ya muhammadu ba fo ko aw nka ala kelempe batu kelenta le yere bolo abafu allah abafu rahman kelenta le yere bolo o alay aya jigi akoma murafuye aka ala wala aka ala to minya allah aka ala wala na to ya allah ube aka ala wala na to minya rahman aya wala ni to nyuma unde be ala la awa ala ka to dantala de dante ala ka to la papier min be sabe ko awa alaka togo ko keme bi kononto ni kononto keme ni kelentala mani ahsaha dagala li janna koni mo min yi durusi kube do ar janna kono ona na hadisa min rela hadisa sahalente hadisa te ciden hadisa te doni ke bagawde alaka togo nyini qur'ana kono ani hadisa wala ku fara nyogonka o yerew o togo bi kononto ni kononto min fulen ni nye doni ke ba sahalun ya shege togo do biya akono o masabati kulu ya la togo togo do ba kono amasabati kulu bi alaka togo ni maula donc o sahalente ciden ka hadisa te de ciden ka hadisa koni be ko bi togo bi kononto be alala ni mo mi nyuta ngai be do arjanna o ye ciden ka hadisa me bi kononto mi sebera ko de alaka togo bi kononto de masaha don kabo do de ye o istimbatu kitabu kono ko sabe wode ato togo do bula muhaqqiqina maso ko alaka togo do de la tula donc kaira ko alaka togo fana dantala ka togo la o hadisa bi allahumma inna abduka ibnu abduka wa ibnu ammatika nashiyati bi yadika madi fiya hukumuka adlu fiya khadauka allahumma inni ashaluka bi kulli بكل اسم سميت بها نفسك أو أنجلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو سسرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم عربي قلوبنا وجلاء جاننا وجهاب همومنا وخمومنا ني حديثا يافو كو على كتوغم وشيتا دامدو parce que fule ka fo do kono ntig ala mbi delini katogo nyuma mbeye ika togo nyuma mbe togo mi ya jigi ika kitabu jigile kono ube togo mi ni ika jondo kerekere ika danfe jondo kerekere kale la dunia la ni mugo tado ube ika togo mi ni akerekere le adoni kerekere ni e ala kelempe ni danfe ti togo mi ndo mbi delina be ika togo mi jigina ika kitabu jigile kono ubi ka togo mi ka jondo kerekera na o doronde bare mo to tado ubi ka togo mi na do ni kerekela ni e yere ala kelempe o ni danfe wore tado mbi delina be ni nyaayira mo ta ala ka togo bedo mo ta dando awa hadisa min nana ko togo bi kononto ni mo mi nyu tanga ibe do arjanna kono durusilite de togo nunu mana ku kala ku kamana do ka famu kele mana munun be togo na fana o jogo ka sabati ela wore togo mana hasa hadda gal janna mana na ko sabur akasro e mo goy sabali lendo na ko rahima kasro e mo be hinna be mo la nema na ko alima kasro e mo be kadina nyedo donc bi kononto ni kononto togo bi kononto be mana ni koromi nyira ana wo jogo mi nyira mankuto nyuma mi nyira o ka sabati ela nulu sabatire lari ibe do arjanna kono la nyine yode na korote ko nu yu durushi
donc ni nya sabati ala kam mankutu be ala la to nyum be ala la donc ahli sunna wal jamaa ko tawdi qualité sabana yo ode ala yere ye to sabata yere la awa aka qur'ana kono o sabata ala la bila tahrifi wala tatili wala tamsili alay to munu sabati u sabatala alay mankutu munu sabata ira qur'ana la u sabatala kanu yelema kana fo utala kana fo bu chogofo kana fo bu misalia awa kiden ka sunna kono kiden nenka aka sunna sahlen kono to sabatira la mankutu sabatira la asabate alay bila tahrifi wala tatili ولا تكييف ولا تمثيل يكون ثبت على الله donc ni ñe tawhid la sima sifati ka ayaw do de ni wala tajhar bi salatika ala ko cidema kana ika salli bange keneka wala tuqafit biha kana dogo fana wabtaghi bayna jalika sabila bangeli ani dogoli siranyini uluni nyogonje عن ابن عباس قال نزلت هذه الآيات ورسول الله صلى الله عليه وسلم متوري بمكة ابن عباس فنقول أكون آيات جينا كو أياسر تشيدم بي دوغو مكة كاكبتو كده قال كان إجا صلى بأصحابه عرف صوته بالقرآن تشيدن تنكر النبي صلى الله عليه وسلم أبا كم قرطاني قرآن كلا يسلم من ببنجي فلما سمع ذلك المشركون tumami mushriku yome ciden kalanka abake ka qur'ana kala yome sabbul qur'ana wiye qur'ana nani wa sabbu man anjalahu min ye qur'ana jigu ya nani o man jabihi min ni qur'ana nanu ma ya nani mana wiye qur'ana nani kala nani ka ciden yire nani qala fa qala allah ta'ala lin nabiyhi sallallahu alaihi wasallam bunabash ko ola ko ala ko kan nabi nyumama ala katanuna kisibaka wala tajhar bi salatika ako ay bi qira'atika bi salatika buna bas ko akure munye bi qira'atika ikanika kalambange fa yasma'u al mushrikuna fa yasubbuna al qur'an ikanika kalankam bange de ni mushriku be qur'ana ika kalankam me nu be qur'ana nani wala tuqafit biha ani ashabika awa kana dogo ika sebo fana la munun fana bi kofe kana dogo hulu fana la nulu tame kana dogo lu fana la fala tusmihumul qur'an nu ubeke nu te qur'ana me nu tame qur'ana fo chogola ikana dogo la kuna fo chogola nu be se kame chogomi hatta ya khujuha anka puru kashe ka qur'ana mina ila wabtaghi baina jalika sabila arwa malik an aisha radhiyallahu anha najalati fi du'a hukum maliki ya mafula kabo ambashe tufana boloko kwa jigina duawu de la mana kani kan korota ni ka duawu ye kani kan majigi me buna basi be min ka tafsir kala chama mbode fo mana makka ciden tumbe adogo de ana ka shebo na be qur'ana kala be akambange ni kafiru ye qur'ana kalan kamme ube aywa qur'ana nani ala min nya jigi ba nani ciden min nana na uba nani donc ala ko ciden ma ni be kala ikanika kalan kambange ni mushriku ba men nu be ta qur'ana nane bo seba munun ba ke ka salli no fe fana kana dogolo fana la afofo chogola fo chogo min nu ba me wodi ya to fafta ku baina jalika sabila mana ke chamanche la ko kana bange na ni nunun ba me kana dogo fana ni nunun ta me وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وقل مهمرفوية الحمد لله الذي تنوب علي با يرتنو پوركا جون دي بلا سرا انكا تنوب علي الذي لم يتخذ ولدا مسمنا مدمنا ولم يكن له شريك في الملك جنيغنت على لا كمرلا بل هو الله الأحد على دي مساكلني الصمد
ni danfen be mako bala danfen be buka haju nyina fe lamu yeledi wala mu yulad ama fengolo femma woro wala mu yakunu lahu kufuwan ahad ala ni foite kelenya nimbe komi qur'ana kono ni ala ko laysa kamithlihi shay wa huwa ash-shamil basir ala ni foite kelenya meni masalo fana yeli masalo ala ni foite bolente ando foite kelenya wala mu yakunu lahu waliyyun min ajulli awa ala ya dogoya mayate ala ka desete ala ka ni abe deme baganyini fana ay laysa bijalil fayahtaju ila an yakuna lahu waliyyu aw wajiru aw mushir ala tem masay masami ni dogoya mabaka nabe hatagiya aka bisi nyogo nyini ube nabe hatagiya aka ministri nyini ube nabe hatagiya aka conseil nyini ala kaboma ala senale ne kaboma ala tem masaye masami di dogoya mabaye nabe hatagi deme bagala nabe hatagi ministri la nabe hatagi conseil la ala toye bal huwa ta'ala khaliqul ashiya ala de masayna ye fembedda wahdahu la sharika lahu ala kelim tawde de jonyrante ala la mudabbiruha wa muqaddiruha bimashiyatihi wahdahu la sharika lahu dan fembe ka konyana bo bagay ala de dan fembe ka kollatige bagay ni ala de na ayere ka jenya kelim tawde nyontala la kelim tawde ben nononke قال بعض العلماء في قولهم ولم يكن له ولي من الجل أي لم يحالف أحدا ولم يبتغي نصر أحد ko ala ni mo simallahidu do ani nyogonche ko nimbe ko la ndeme ala mo lahidu ta mo kali nyogonya kani e wadam fen shiche e wa ala ma deme nyini dam fen shife wa kabbiruhu takbira ay ajimuhu wa ajillahu ala boja ikala korota amma yaqulu jalimuna almu'taduna uluwan kabira ala korota ika ala bonya kabo femma to nyali kela yadan tumu be min fo ala bonya uma ikala korota uma to nyali kariye munye yahudiyawu uluko ujeri ala ka denye nasarawu uluko isa ala ka denye makka kafirun uluko malaikatu banatullah ko malika wi ala kadde musoye ala seniya lunde kateme nonum be ka seniya min kabbo kosobe ala kabbo kateme nonum be ka bonya min ni korota min kabbo kosobe ninye suratul isra'i ninyo walla banye suratul kahf bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا تفسير سورة الكهف وهي مكية سورة الكهف والتفسير الدامنة سورة إنجينا كتيرين ثم مكة سجدلا ويا سورة ما هجرك kulugo dunke munun kibariya be sura in kono ye sura to da wala hadisa do nana suratul kafi aya tan folo be aya tallaba hadisa nano fasamantala anil barai qala qara rajul al kahfa hadisa do nana barai ko o hadisa be bukhari muslim kono ko cedo ko ay suratul kahf kala o fi darihi dabatu o yasro aka du kono aka daba silembe hadisa riwaya dola so aka so sirlemba kerefe sufelala abaki ka suratul kahf kala fajalati tanfiru so in kera abaki ka gri ka boli abe gri o yasro sirilendo ceba ka qur'ana kalana harisa riwaya dola nimma benati soy tumami soy ngirili chayara alebe ake ka qur'ana abe sallila bake ka suratu kahf kala asiranna paska ya sura den do be dem fitini do be oni soy ngaso asiranna soy ngirili kano soro
aye kalanjo ka bo salla ka bo kenema abora kenema dura nyabe kaba nogo dola ja ale bake ka qur'ana kafu men kara kaba nogo imbake ka gere kana so imbake ka kaba nogo inde ye abe gere so inna kana so imbake ka sira ode ka giri fa najara fayja dabbabatu aw sahabatu qashiyatuhu abebo min kalama le nyabe kaba nogo dola dabbabatu sahabatu be kaba nogo toy komi riwayla kela de yala ciden ko dabbabatu ba ko sahabatu de abebo min kalama le nyabe kaba nogo dola kaba nogo nana ka le datu kayanga ka fa zakara zalika linnabi sallallahu alaihi wasallam dugu jele ayenni fo ciden ya alaka taruna kisibaka fa qala ciden ko iqra fulan fa innaha sakinatun tanzilu inda alquran ako karasai ka qur'ana kala na nyona kere ka qur'ana kala ala be hakri shigi min jigi qur'ana kala to ode do aw tanazalati inda alquran uben ni nyeshekina de hakli shigi de na jigina qur'ana karam wakati aw tanajalati lil qur'an uben ni hakli shigi de na jigina qur'ana ye wa haja rajul alladhi kana yatluha huwa ushayd ibn hudayr nin ce min tumbake ka suratul kahf kara nin ko inkera ushayd ibn hudayr de do kidan ka sai bado ushayd ibn hudayr wa nabi daradai anni nabi sallallahu alaihi wasallam qala hadisan nabi daradai bolo kun nabi nyuma alakataruna kishibaka qala kum man hafiza asara ayat min awwal suratul kahf ushima min ad-dajjal ni hadisa be muslimu kono kiden ko ni mogomi ko suratul kahf folo ayata ni ye ulu duroshi ko ibe kishi dajjali toroma wa nabi dararai aida anana abi dararai bolo tuguni anni nabi sallallahu alaihi wasallam kabon nabi nyuma alaka tanuna ka kishi baka qala man qara al asr al ashran al awakhir min suratul kahf ushima min fitnati dajjali koni mogomi ko min ye suratul kahfi ko allaba ayata ko niye ulu kala ko ibe kisi dajjali fitinama o don ko ko nonu be fara nyogon ka cogode ko nun kuma fulala ko min ni sawaba kasuru ko suratul kahfi laba ayata ko de sawaba kasuru ko pasige tauhid kuma bo yoro de la ko tauhid kuma be ayata laba indela ko ola ko odeni sawaba kasuru suratul kahfi ayatal laba ni mugo min yu kala ibe kisi dajjali fitinama wa an abi shayd al-khudri annahu qala man qara suratul kahfi yawm al-jum'ati adalahu min an-nur ma baynahu wa bayna al-bayt al-atiq arisado nana ko abasel al-khudri ko jumado woni mugo min ye suratul kahfi kala ko ala be noro do yele noro do boye ka bo fo duguma fo kata baytul atiq munye alikaba me sahihu mawqufa ni hadisa sahalente o kon ni nyam mawqufan aba sayyid al-khudri ko ayere ka kuma de hadisa masaha me doni ke ba nyuma ko comme Cheikh Abdallah Boumba de nyunu hadisa dombago ko hadisa masaha ni suratul kahfi qur'ana de do juma do ka kala basital ibe se ka kala juma do fasa manta be qur'ana kala lina donc hadisa asanadu masaha ka se o degere ma ko me suratul kahfi kalali juma do basitala mo nyuma munun temina salafu munun temina utumbake hari nima nim baraji nyogona nim baraji min fora hari nima nim minid sukun kono ado koni qur'ana de do akalali kanyi juma do bismillahir rahmanir rahim ambena ni sura kalayi ambena damina ni alaka to nyuma mbe allah ya alaka to de ala to min kire alende ni alay nani damfente jiala allah boda rahman nema la bolentigi rahmatul amma nema min nijnya dan fembe ala de kan nema ba be rahman yode ala kam man kuturo arrahim
nema la sebaga aka joma aya ka jom min jiya yawmal qiyamah wa kana bil mu'minina rahima ala de mu'minun nema bagaye yawmal qiyamah donc bismillahir rahmanir rahim togo nyuma saba sorola la alaye ala ka togo nyuma sababe bismillahir rahmanir rahim kono Allahu arrahmani arrahim ni ala ka togo nyuma saba be bismillah kono donc Allahu ala de kire nay a togo minna ni damfe majala o dode Allahu e a togo minna ni damfe majala o dode arrahmani parce que ala ka togo do be ala ka mankutu do be wulle siri ala ni damfe be jewola mi haqiqa o te kelenya parce que anya misali yafo arrahim ya ala ka togo de ala ya rahim fo ciden ka kibarala wa kana bil mu'min harisa alaykum bil mu'minina raufur rahim donc ala kam mankutu dobe mankutu lesir la ni damfe be se ka diala mi haqiqa te kelenya ala ka togo dobe togo lesir la ani damfe be se ka diala mais togo nunu mana ute kelenya abe ko mi hari damfe unyere fule aw be se ka ke kele nye togo la karasa togo ni karasa togo kelenya mais iba so raw yere kala halay kelenya wa o ye damfe unyere folo nyaabe ewa hada madenna nyaabe samala samanye ani hada madenye kelenya ute kelenya donc wala mankutu bala lesiri mankutu dobe ani jombe je ola damfe mbe jola mais ala ta bima yaliqu bi jalalihi wa jamatihi hada madenta bima yaliqu bihi min kakanayo donc me togo dobe ala ni damfe si majje ola Allah yo doye arrahman yo doye donc nunu ala ka togo de ala ka mankutu do alhamdulillah tanube alay aya yere tanu munna ka jon hakili jigi kambila sira kasira ira undela an kala taw ewa ciden ka togo mi ni akabo togo bado ni ala yere be ko ba fo abu o togo de fo oye aka ubudiya de al ubudiya wodi ato ciden yere dondola downana ko ma sallahu wa shita ko ya shayduna wa ibn shaydina ciden ko inma ana abudu faqulu abdullah wa rasulahu ya shaydina wa ibn shaydina wa ya khayrina wa ibn ya khayruna wa ibn khayrina ciden ko inma ana abudu faqulu abdullah wa rasuluhu akunni alaka jonde ayafo alaka jon alaka ciden لا تتروني كما أترت النصارى ابن مريم إنما أنا عبد ورسول أكن نما جمو كنت منك حقك كم من النصارى ومريم دنك كتشومي نه علاك جوند نه علاك تشيدند تمامي على بتامنا يكسرنا يلك أنا أقول سبحان الذي أسرى بعبده جونيا دم فويوا فين كرتالي فين بعد فلسنا يليني على بسنا يلين فو ciden ka jonya de foray tuma mala tumbe ayra kafirun la ko qur'ana aw tese qur'ana la aw ko wa in kuntum fi raybin mimma najalina ala abdina nabi shika de la ne alay min jigin ka jonko na shika de bawla ay nani hari sura yeke ube sura take tuma mala tumbe kafiru dese ira qur'ana la ay ciden ka jonya de fo o yoro fana la yanfana tuma mi ala tumbe qur'ana jigini fo ako alhamdulillah allazi anjala ala abdihi alkitaba aya ka jonya de fo yanfana tanu be alay na ya ka qur'ana jigi aka jonka tabarakal ladzi najala alfurqana ala abdihi suratul furqana kono qur'ana jigini aya ka jonya de fo dawa yorola ako lamma qama abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada dawa fana yorola akutuma mi alaka jonjora na bu wele atora soni de ukabiaka wala ciden ka togo koro tale o ya ka jonya yorode
odiato akafem bana kafem kortale fem kortale ni ala bo fo qur'ana kono abaka awelena aka jonya inde ubudiya kaira ciden de mugo ta galon tigeya dondo de fana ate bato ciden de mugo ta galon tigeya jonde do ate bato odiato ala baka jonya fo mais nun ushigira o kabbidia mawlidi nununa sankabolon fula dara ni muhammadu haromay sankabo duma kolon fula dara ni muhammadu horomay iya galon fo qawlun batilu kuma cinyale horma be muhammadu lake me sankabolon fula dan ku ala yafuye huwa alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna litalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir وأن الله قد أحاط بكل شيء علما ala ko ni ala de masanye sanka bolon fulada duguma kolo fana ya nyogonya de wolon fula ne ala ka ko be jigin u fulani nyogonje nyoke munna litala mu anna allah ala kulli shay'in qadir puro akado konni ala de be se fembela puro akado konni ala ka doni be fembela sanka bolon fula duguma kolo fula dara ko ketta man shede kala yirila ikala kilim fa batu o min ayati khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wa shamsi wal qamar shan mamar bin wahabu tofwa ko ambe ala doni aka taman shawude abe ala ka taman shawula san ka bawlon fula dali duma kulon fula dali ani kalon ani dolon ani suni telefon ko nyogonyale nunun dara kala de yirila ka ketta man shede kala yirila koy ka ala kelem tawde bato de wajibilem bi kay kana foy bato ka faraka ne aw beta galon ni kuma ciale munun fo ko sanka walon fura dare mamru hormo ngalo do ba fo de ko lumo te tu ci den sallallahu alaihi wasallam nunum be qawlum batilu qul inna ma ana basarum mislukum o bena sura laba ala ko ci de ma fuye ne hada madende ko ma wunyo hada maden to fengo fembe hada madon to soro banawula ewa joginula hammiula kammiula sinugula o ben soro min be nena awche min bambo nyogona yuha ilayya wahu be cinema wahu te ciawma o de banne nyogonche sino to ne hada madende kuma unyogo min banna awche difference min be nena awche wahu be cinema wahu te ciawma encore hari sallila nyinana إنما بصر أنسى كما تنسون فإذا نسيت فاذكروني دون دولا نينا سللا سلي بانو يا حكلي جيت كوي نينا فندولا أها كوني هذا ما دينه كما نقول بيننا كما وجينا تشوكمي نينا ناي حكلي جيت أينك حكلي جيت الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تنوب على مسامي نيو قرآن جيت أكاد جونكا على كو قرآن ما كتاب من المكتوب alaka kuma munu sebelen ba kono a sebelen be lahul mahfuzula gafen min be malikaw bolo qur'ana sebelen bala gafen min be hada madon bolo qur'ana sebelen bala oda to ala ko kitaba yanal maktub wala mu yajal lahu iwaja aw alama jengen ke qur'ana la jengete qur'ana la tumama abdurrahman sadi komi wakati sera dari sure de aya doy ambena wuli wala ni ala sunna ako ala fule kam mankutu fula de fo qur'ana la mankutu fulo ako ajengelente mankutu fulana ako tilelende qayyima obena ni ala ye der sure iranna donc abe comme ala ye qur'ana tanu kam mankutu fula fola jengete qur'ana la jengenete awa qur'ana tilelende do subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk سورة الإسراء آية كمان الدروب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما.